Arni kangsam ke ne biri mate sai katiki atum ke karche atum aphan ke ning asiksak rap nai ke phelang helo. Do, non neli biri ajo ta phelang asai pen masi phelang sai de. Phelang ke pan ta panlo ke panlo te ako nangkhai thu muchot. Dawai le pi sitame dawai pidet chiklo jonni jonthom aphan te ako nangme thu muchot. Eson option avet kemenai phelang aphan ke koson ma pute non neli jirpo atum keklem. Hala puta klemlo, la puta lo. Hala kaibong pen pu sak rup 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 po. Panai thimpo. Anke mo la keng pen sitame pusak po. Pusak laplo pulo tangte. Ale kopilo pulote. Laso thak rikang jirpo, rikang chibok khetpo. Aphelang abang arve kejang hodason abangke thudun lutpo. Lahenlo phelang pavir isi kejoi nai option ke pan ta panlo dak lapen ke ajali vi ta sungkrung. Phelang ajo biri ke. Nanglitum jongsi phelang pavirji aphan joike abidi do pulo tangte comment section along neliphan nangpachini ik tha. Tame non ma ke nelitum thang abidi ta thekthedetlo masi. Kaibong ot krailo. Lapu sak rup rup po. Thupo, mo lang chethappo ma didi. Thulo pulo tangte anke halaso phelang arong abangke anke thulutpo kali ante. Rikang chibok khetpo, mo rikang jir pensi thulutpo. Lapu-an kalo. Nanglitum along joike mate phelang pavir mesen a option dolang pulo tangte, bidi do pulo tangte than pachini ik tha.